Sông trình quỳ. Ông chúng ta và các bản to cách chúng ta ca thì tế vị thí sao nạ ca. Sao nạ ca nơi tháng ngày này ông chúng ta nâng bản to sẽ đạp được khay cắm đào mặt đăng rõ tạo vị ní chỉ đi một chóp. Hai mình chạp đám sẽ đạp sẽ khay cắm đại miên hạt sinh niêm pi thí sĩ đồ bồ dũ bổng bố rơi đọc buồn. Làm chi sao nạ ca cả nhà sĩ hóa là rê ca ông pi sàn phiếp vọt tầm miên ở vọt tầm miên phía kỳ nâng bộ cô chẳng lái để ông chúng ta có hành chơi chỗ ruông không cách chúng ta ca sao nạ ca nơi tháng ngày này ông chơi. សូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់សំណាកការនៅថ្ងៃនេះកឡាមជីកាត់សម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៅរឿងក្តីនេះមានវត្តមានលើកឡើងតែលោកលឺសវណ្ណាមេធាវីជាតិការពារក្តីឲ្យលោកនួនជាដែលបានជួយដំណឹងមកថាលោកនឹងឲ្យវត្តមាននៅថ្ងៃនេះដោយសារមូលហេតុផ្ទាល់ខ្លួនដែលឡាយលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាលសំណាកការនេះដែលលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សំណាកការនៅថ្ងៃនេះលិខិត
លោកស្រីនិងបុគ្គលិកទី សាក់សៃនឹងធ្វើសម្បត្តិនៅចំពោះលោកតាណបងដែកនៅព្រឹកនេះសូមអរគុណលោកប្រធានជាដំបូងអង្គជំរះសម្រេចលើសំណើសុំរបស់ជនជាប់នួនជាជនជាប់ចោតនួនជាជាមុនសិនអង្គជំរះបានទទួលលិខិតសុំលះបង់សិទ្ធចូលរួមសាវនាការដោយផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សាវនាការនេះរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាចុះថ្ងៃទី 31 ខែសីហាឆ្នាំ 2016 ឬក៏សិទ្ធក្នុងការជំទាស់ទៅនឹងផុសតាងក្នុងការដាក់បង្ហាញឬដាក់ជូនតុលាការនេះគ្រប់ពេលវេលានៃសាវនាការឬរូបខ្លួនឡើយបានឃើញកំណត់ហើយពិនិត្យសុខភាពជនជាប់ចោតនួនជាដែលធ្វើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យព្យាបាលថែទាំសុខភាពជនជាប់ចោតនៅអវកតកចុះថ្ងៃទី 31 ខែសីហាឆ្នាំ 2016 បានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមឲ្យអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសាវនាការពីបន្ទប់ខាងក្រោមសាលសាវនាការនេះបែកលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធាន 6 ខែសីហាឆ្នាំ 2016 ពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតនៅខាងក្រោមសាលសាវនាការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោតទស្សន៍សម្រាប់រយៈពេលសាវនាពេញមួយថ្ងៃនេះបង្កប់ឲ្យផ្នែកសោតទស្សន៍ភ្ជាប់ប្រព័ន្ធសោតទស្សន៍សម្រាប់ជួយជាប់ចោលមុនជាអាចចូលរួមក្នុងតាមដានកិច្ចដំណើរការសាវនាការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតនៅខាងក្រោមសាលសាវនាការនេះក្នុងរយៈពេលនៃកិច្ចដំណើរការសាវនាការសម្រាប់ថ្ងៃនេះ Oui, merci, Monsieur le Président. J'aurais quelques questions de suivi à poser à la partie civile avant qu'on laisse la parole aux équipes de défense. Madame la partie civile, hier, vous avez évoqué vos rencontres avec Khieu Samphan à deux occasions. Vous avez dit que d'une part, vous l'aviez vu participer à un meeting, à une réunion au stade Borekela. Vous avez également dit que vous l'aviez vu
me semble que c'était à la pagode de Wat Unalom. Il avait dispensé pendant toute une journée une formation à des unités mobiles, si j'ai compris, des jeunes qui allaient travailler pour le ministère du Commerce. Est-ce que j'ai bien compris ce que vous avez dit? តើខ្ញុំសង្ខេបអញ្ចឹងត្រឹមត្រូវទេលោកស្រីចាត្រឹមត្រូវ Voilà et vous avez indiqué que c'est deux occasions dans lesquelles vous aviez rencontré que sans pense étaient toutes les deux déroulées en 1975. De cette chronologie, est-ce que c'est véritablement en 1975 que vous avez rencontré Khieu Samphan? Ces deux occasions. Tant pis, le nom que nous connaissons, Khieu Samphan, n'est-ce pas? Nous sommes chez Pierre Tha, Khieu Samphan, pis le nom Khieu Samphan, dans ce bar, Tha, dans Khieu Samphan, dans ce nom, nous mien Long Ye, Ai Mue, dans Khai, dans ce nom, đấy, dans ce nom, pis là Khai, dans Khai, đấy. Bước Khieu Tam, Khieu Tam, Cham, Cham, Chong Cham, Ban, và chi Chong Chet Pram, Tam Chet Pram, Mui. ពីដងនឹងព្រោះយើងទួនទួនគ្នាដែរប៉ុន្មានក្នុងមួយខែម្ដងរៀងយូរតិចដែរនឹងខ្ញុំជំរាបអញ្ចឹង Bien. Donc la réunion à Wat Unalom. ឥឡូវនេះខ្ញុំនិយាយអំពីសន្និបាតនៅ Wat Unalom à des membres du ministère du Commerce. Bien à qui était destiné exactement? Qui était le public? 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 អ្នករើជ័យភ័ណ្ឌនឹងប៉ណ្ណឹងអេស្គូវូសូវនេស៊ីអាសេតអេប៉ុកលោកចាំលោកស្រីចាំទេដេជាតានៅពេលនោះអេស្គូវូសាវេស៊ីអាសេតអេប៉ុកឡាកុយទូនអាវេតអារេតេកុយទូនត្រូវបានចាប់ខ្លួនហើយឬនៅខ្ញុំកន្លែងនឹងខ្ញុំអត់ច្បាស់ដែរកុយខួននឹងដឹងតែគេចាប់ប៉ុណ្ណឹងចាប់ថ្ងៃណាខែណាខ្ញុំអត់ដឹងផងដាក់អូស្ថាប័នដឹកឡារេញ៉ូអូស្តាបូរីកេឡាឥឡូវខ្ញុំនិយាយអំពីការប្រជុំនៅបូរីកេឡាលោរដេសេតរេញ៉ូអូនអាវេឡាវីតេគេស្ទ្យូនឌូប្រូសេប្រជុំនោះដឹអ៊ូនីគេនិយាយអំពីការកាត់ទោសហ៊ូនឹមហ៊ូយុន Est-ce que vous pouvez nous donner un peu plus de détails sur ce que vous voulez vous dire par là? Comment savez-vous qu'il s'agissait du procès de Hunim et de Huyun? សម្រាប់មួយថ្ងៃស្អែកឡើងអញ្ចឹងទៅបានចូលទៅប្រជុំនៅក្នុងមហោស្រពហ្នឹងហើយដល់ពេលអញ្ចឹងថាគេប្រកាសឡើងថាថ្ងៃនេះជាថ្ងៃដែលត្រូវការទូហ៊ូនឹមហ៊ូយុនហើយកាលហ្នឹងគឺមានអ៊ំខៀវសំផនគាត់បានចូលរួមដែរហើយដល់ពេលពីហ្នឹងមកដល់ខ្ញុំបានស្ដាប់ហ្នឹងស្ដាប់ត្រឹមថានីសាទេហ៊ូនឹមហ៊ូយុនអត់ឃើញទេឃើញនីសាទៅពីអ្នកហើយទៅនីសាហ្នឹងឡើងនិយាយនិយាយពីកំហុសណាហ៊ូយុននំធ្វើបាបគាត់ណានីសាដល់តែ2ថ្ងៃហ្នឹងនីសាហ៊ូនឹមមួយហ៊ូយុនមួយដល់នីសានឹងនិយាយទៅខ្ញុំក៏បានស្ដាប់ត្រឹមនីសានិយាយពីវត្តហ៊ូនឹមហ៊ូយុនថាគាត់អ្មេចអ្មេចហ្នឹងទៅគូខ្ញុំគ្រុនទៅគេយកខ្ញុំមកដេកពេកខ្ញុំក៏បានស្ដាប់តចប់ដែរថ្ងៃហ្នឹងគ្រាន់ថាបានខ្ញុំចូលរួមបានចូលរួមមកផឹកដែរគេQuel était le rôle de Khieu Samphan à ce moment-là? Est-ce qu'il y avait d'autres dirigeants qui étaient présents? De quels autres détails vous vous souvenez? Je ne sais pas si vous avez des détails.
ពួកខ្ញុំខុនទៅខ្ញុំមកវិញមកបានមើលជាប់ចុងជាប់ដើម Alors vous avez dit que si j'ai bien compris on avait entendu le témoignage des messagers de Uyun et de Hunim. Est-ce que j'ai bien compris ce que j'ai entendu en français? C'est-à-dire que ça ne se passait pas nécessairement au stade de Boraïkela, mais dans un théâtre. Est-ce que c'était dans un théâtre ou est-ce que c'était au stade de Boraïkela? រោងល្ខោនមែនទេលោកស្រីចាំច្បាស់ទេពេលនងនៅរោងល្ខោនឬក៏នៅបរិយាកានៅស្តាតបរិយាកានៅស្តាតហ្នឹងហ្មង Et il y avait combien de personnes qui participaient à ce អ្នកដែលចូលរួមcette audition des témoins នៅក្នុងការស្តាប់ Il y avait combien de personnes សាស្រីដែលជានិស្សិតរបស់ហ៊ុននំហ៊ូយុនហ្នឹងមានប្រមាណអ្នកដែរជឿណាឡើងណែនបបមិនដឹងក្រសួងណាមានតាមក្រសួងយោធាឡើងមកនឹងមកជឿណាឡើងណែនមិនដឹងខាងណាខ្លះខ្ញុំមិនស្គាល់ដែរet quel était le rôle exact de Khieu Samphan ជឿលោកខៀវសំផនពេលហ្នឹងគាត់មានតួនាទីអ្វីដែរឲ្យប្រកាសនោះខ្ញុំដឹងតួនេះអីតួនេះទីអីគេប៉ុន្តែឃើញគាត់នៅអង្គុយនោះគាត់នៅអង្គុយលើកន្លែងប្រជុំនឹងគាត់ធ្វើនេតិអីខ្ញុំមិនសូវដឹងដែរព្រោះមឹកនោះខ្ញុំមិនដឹងមិនទីប្រឹក្សាមិនស្អីមិនផងដឹងតែចូលទៅឃើញគាត់ហ្នឹងតែប៉ុណ្ណឹង Et il était tout seul à la tribune ou il y avait d'autres personnes គាត់នៅលើវេទិកាហ្នឹងតែម្នាក់ឯងទេឬក៏មានអ្នកផ្សេងហ្នឹងនៅជាមួយគាត់ដែរឃើញមានដែរប៉ុន្តែខ្ញុំអត់ស្គាល់ឃើញមានខ្លះដែរព្រោះខ្ញុំអត់ស្គាល់ Et que Sampan et ces autres personnes est-ce qu'elles posaient des questions Look que Sampan ហើយនឹងអ្នកផ្សេងទៀតនឹងមានបានចោទសំណួរទៅកាន់និស្សិតរបស់ហ៊ុននំហ៊ូយុនទេដំបូងគាត់បានសួរដំបូងនឹងដល់និស្សិតនិយាយទៅគាត់ក៏អត់និយាយទេស្ដាប់និស្សិតរហូតទាំងអស់គ្នានឹងទៅតែមិនដឹងតែខ្ញុំថាខ្ញុំចេញមកខ្ញុំមកបានដឹងតទៅទៀតទេខ្ញុំដឹងតែប៉ុណ្ណឹងDonc vous avez dit qu'on avait fait l'annonce qu'il y allait y avoir le procès de Uyun នៅពេលហ្នឹងគឺគេប្រកាសថាគេកាត់ទោសហ៊ុននំហ៊ូយុន Avant vous avez dit que vous aviez attendu un jour avant que cette បាននិយាយថាលោកស្រីរងចាំមួយថ្ងៃមុនពេលគេប្រជុំហ្នឹងA l'avance, on vous avait annoncé qu'il y aurait d'autres thèmes qui seraient abordés. Est-ce qu'il y avait d'autres formations politiques qui étaient prévues pour dispenser ou est-ce que vous avez été surprise d'entendre qu'il s'agissait du procès de Uyun et Hunim ? Je vous ai dit que vous avez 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 dit ចូលទៅហ្នឹងក៏លឺនិយាយអញ្ចឹងត្មងមកភ្លាមពេលចូលទៅហ្នឹងតែប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំដឹងព្រោះថាពេលសម្ញាក់ហ្នឹងអត់មាននិយាយអីទេពីមុនចូលប្រជុំហ៎ពេលចូលប្រជុំបានដឹងត្មង Donc avant d'arriver vous n'aviez aucune idée de la raison pour laquelle vous étiez convoqué à cette réunionគេឲ្យលោកស្រីទៅប្រជុំនឹងដើម្បីអ្វីទេអត់ដឹងថាមូលហេតុអីទេមែនទេគឺថាតរតាពេលចូលទៅប្រជុំហើយហ្នឹងបានដឹងថាគឺមកហ្នឹងដើម្បីស្ដាប់មើលគេកាត់ទោសហ៊ុននំហ៊ូយុនហ្នឹងចាអញ្ចឹងមែនអត់មានដឹងទេតរចូលទៅដល់បានដឹងថាគេកាត់ទោសហ៊ុននំហ៊ូយុន Est-ce qu'à un moment quelconque, vous avez vu Uyun et Hunim comparaître devant le tribunal? Et est-ce que vous savez si par la suite, il y a eu un...
jugement qui a été rendu dans le cadre de ce procès. Quelle a été la suite après l'audition des messagers de Huyun et Unim? Est-ce que c'est quelque chose qui s'est passé ensuite? Je vous pose toutes ces questions parce que il semble qu'il y a un problème de date. Vous évoquez une réunion qui aurait lieu à la fin de l'année 75, qui part sous le contrôle des partis, mais il me semble que Unim a été arrêté qu'en 1977. Donc, il semble qu'il y ait une difficulté à ce niveau-là. Encore une fois, je vous repose la question. Êtes-vous sûr de la date 1975? លោកស្រីច្បាស់ទេថាការប្រជុំនឹងគឺនៅឆ្នាំ1975ដឹងដើមឆ្នាំ75ដឹងដើមឆ្នាំ76ក៏មិនដឹងដែរពួកខ្ញុំអត់ដឹងខែអីថ្ងៃអីទេជំនាន់នោះធ្វើការជាធ្វើការមានដឹងថ្ងៃណាខែណាទេប៉ុន្តែថាខ្ញុំបានតែប្រជុំលឿនចឹងមែន S'agissant de la visite de Pol Pot dans les ateliers, est-ce que c'est une visite qui était totalement imprévue? Ou est-ce que vous aviez été informé à l'avance qu'il y aurait la visite d'un personnage important? ទស្សនកិច្ចហ្នឹងគឺថាជារឿងចៃដន្យទេឬក៏គេប្រាប់លោកស្រីមុនថាអូលោកប៉ុលពតអីនឹងមកអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ដឹងថាប៉ុលពតទៅទស្សនកិច្ចនៅប្រទេសកូរ៉េផងតើឃើញសត្វកុនមកប្រចាំហើយបានឃើញតើគាត់វិលមកវិញមកឃើញយកកុនមកប្រចាំឲ្យមើលខ្ញុំឃើញតែប៉ុណ្ណឹង Oui, mais Paul, vous avez bien vu Pol Pot venir dans l'atelier où vous travaillez, vous. J'ai compris que vous aviez vu un documentaire où vous montrez Pol Pot rendre une visite en Corée. C'est une chose. Et vous nous avez dit hier que vous aviez vu lui-même Pol Pot. Et ma question, c'était de savoir si... Avant que vous ne voyiez Pol Pot, on vous avait informé qu'il y aurait une visite d'un personnage important. ខ្ញុំបានប្រាប់លោកស្រីជាមុនទេថាប៉ុលពតគឺថាឬក៏អ្នកធំណាមួយនឹងមកចុះមកមើលកន្លែងរបស់លោកស្រីធ្វើការហ្នឹងអត់មានអ្នកណាប្រាប់ផងឃើញដល់ចៃដនហ្មងខ្ញុំពងគួយដេកដេកឈ្ងោកដេកអញ្ចឹងគឺគាត់មកចូលពីមុខហើយចូលពីមុខគាត់សួរខ្ញុំតំងតែគាត់សួរថាមិនអីទេនំប៉័ងមួយថ្ងៃមួយហូបឆ្អែតដែរមិនកណាត់មកពេល ខ្ញុំថាអត់មកហូបឆ្អែតទេជួនកាលសឡំជួនតគួនជួនកាលអត់បន្លែចុចនឹងប៉ះហុកទេនំប៉័ងក៏សួរតែប៉ុណ្ណឹងគាត់ក៏មិនថាអីដែរគាត់ក៏ដើរទៅកងផ្សេងទៅលេចទៅហើយខ្ញុំក៏ដេកតទៅទៀតទៅចាស់ស្អែកឡើងចាក់នំប៉័ងថ្ងៃ2ព្រឹកមួយល្ងាចមួយឈប់ឲ្យហូបមកកណាត់ហើយតែប៉ុណ្ណឹងជួនគាត់ក៏សួរតែប៉ុណ្ណឹងបើគ្មានអង្គរៈមានណាច្រើនទេឃើញគាត់មកគ្នា 2-3 ថ្ងៃបាទជួយរំលឹកស៊ីម៉ាដាមឡាប៉ាទីវីអរគុណលោកស្រីដាមឡាប៉ាវេនីដែលបានឆ្លើយបញ្ជាក់នៅសំណួររបស់ខ្ញុំលោកប្រធានខ្ញុំអស់សំណួរហើយអរគុណលោកចក្រមសូមអញ្ជើញលោកមេធាវីការពារលោកនួនជាសូមអញ្ជើញ Good morning, Mr. President, judges, parties. Good morning, members of the party. Today, I'll be asking you questions that will revisit what we've already discussed yesterday, but looking at from a different perspective, so please bear with me. I'll also be refreshing your memory along the way with the things you said yesterday. Because of the current focus of the trial, we'll be spending most of our time discussing the experience related to your marriage,
When you collected those spoils of war, some of your forces transported silver things. Those silver things were collected from the royal palace, but you did not go to the royal palace. You simply helped organize those things after they were collected. There was a statue collected from a factory. There were many different kinds of statues. Some were full length, and they were brought to stay in a house. Rook Absara, Pan Hook, and Kurn, and set a pet and all. Mir Rook Absara, Mir Hook. Do it have fly chirk, cook mock and all. When a churn, what land mouth, that lang McClang Toma, that lang pin the Tianang, her Absara, Tom Tom Pan Pan Manuan, Nung Absara. How can we promote Jay Pond and Howie? Cook him now the double mold time there, mean cow eye, mean chan, mean chanang, good mold your black clang, how land, not duck your toe, tie your toe's hat call, Nung him dung the panang. Do you remember whether religious artifacts were ever collected? Do you know what was supposed to happen to the war spoils after they were brought to stay in a house? តើលោកស្រីដឹងទេថាគេធ្វើអីជាមួយជាជប៉ុនហ្នឹងនៅពេលគេប្រមូលយកមកដាក់ឃ្លាំងរួចហើយអត់ដឹងឃើញធ្វើអីដែរខ្ញុំដាក់តែឃ្លាំងរៀបទៅរួចទៅបិទឃ្លាំងខ្ញុំពួកខ្ញុំទៅធ្វើការងារផ្សេងទៀតទៅមិនដែរដឹងថាគេយកទៅណាមកណាទៀតអត់ដែរដឹងផង Moving to my second line of questioning, I would like to now talk a little bit about your experience immediately upon arriving in Phnom Penh after 1917. Yesterday at 14:29 in question 7 from the prosecutor, you said that when you first joined, it was battalion 401, but you did not know which regiment it belonged to because there was only one female battalion. Can you tell me the name of the division to which your battalion belonged? តើលោកស្រីអាចប្រាប់បានទេថាតើកងរបស់លោកស្រីហ្នឹងស្ថិតនៅក្នុងកងពលមួយណាដែរអត់ដែរដឹងដែរដឹងចូលកងពលណាផងបើសិនតានារីទាំងអស់មានតំណប្រាក់សាណាតូចហ្នឹងដឹងចូលនៅកងពលណាអត់ដឹងផងពួកខ្ញុំកូនចៅគេដែរ Did you know the names of any major leaders, for example, the division leader? Yesterday at 1344, in questions from your lawyer, you said that when you entered Phnom Penh, you stayed in the north of Wat Phnom, you mentioned Wat Phnom. You mentioned Wat Phnom. Do you know if your battalion had an office at Wat Phnom? Do you know if your battalion had an office at ខ្ញុំនៅជុំគ្នាទាំងអស់តាមនឹងតាមផ្ទះទាំងអស់គ្នានឹងដល់ក្រោយមកបានប្របាក់បានចែកគ្នាទៅនៅខាងជើងអង្គបងវត្តអត់ទេពេតការម៉ែតដល់ធំគេពេតការម៉ែតហ្នឹងបានចែកគ្នាធំហ្នឹងដកមកកងធំទៅខាងយោធាមកកងធំទៅកំពង់សោមកកងធំខ្ញុំចូលពាណិជ្ជកម្មហ្នឹងតែប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំដឹង
Did I understand well then that you and your colleagues in battalion and your leaders all stayed in the area surrounding Wat Phnom? Madam Civil Party, I would like to now read to you testimony of another witness who has already testified in this trial, who is also a witness staying in this trial. Mr. President, this is Transcript 22301. Madam Civil Party, I'll try one more time with a different fact that he mentioned on a different day. Mr. President, this is the transcript E1/317.1. It's a transcript from the same witness. No problem. Let's talk a little bit about the war spoils unit. Can you transport transcript 22301?
How long, can you estimate how long it might have taken for you to, let's say, take ammunition from your location to the front battlefield? ពេលដឹកជញ្ជូនហ្នឹងມັນជាយូរទេពេលជញ្ជូនទៅហ្នឹងល្ងាចដល់ចាប់ជញ្ជូនយប់ចូលតែដាក់កន្លែងស្នាក់ការគេមានស្នាក់ការគេមួយអត់ដល់សមោភូមិមុខទេនៅត្រឹមខាងក្រោយអ្នកវាយអ្នកត្រៀមទេទៅជញ្ជូនដាក់កន្លែងហ្នឹងគេចមកវិញមកណៃនារីគេចមកវិញទៅជញ្ជូនដល់កន្លែងគឺគេចមកក្រោយវិញហើយ mình du ngay mình du khai thế cứ từ mà là nghe về mong pin đập dục ấy mà đo bình nhỉ từ là nghe lúc lúc chun từ mong về pin đập dục ấy mà đo cái lại bình nhỉ ở miền này sẽ cọc nơi nông thì Do you remember what kind of ammunition you transported? Ta lúc sợi chạm thế lúc sợi đặc trưng chun crop up here away đây. ក្របដឹកជូនទៅមានអាបេមានអាហាមានអាក្របភ្លើងតូចតូចហ្នឹងវីតាមីនអឺដែលអាក្របតូចតូចមានតាយើខ្សែ 1 ខ្សែ 2 អីហ្នឹងជូនក្របអស់ហ្នឹងហើយក្របអា 6 ក្របអា 8 អីហ្នឹងជូនទៅដាក់មុខដាក់នៅស្នាក់ការគេខាងមុខនោះទៅដាក់រួចហ្នឹងទីមកកន្លែងវិញអស់ហើយ Do you remember by any chance where that office was? Ta luk srei cham te tha ta muntii nang nou tit tang kalai na dae. Nyom tang tha kalai nang nou khang chueng. Ke hau ta peang kok ta peang priei nang khang chueng phnom sat ni. Khang tabong phnom chatra pon dang ke hau phum ai ot dang phong. Phu nou sat ta khnom phrei ai dang chuun te dak khnom phrei ai. Ot mien phum khum ke te. My last question on this topic is Did you ever transport ammunition further distances, for example, to the provinces? And I can be more specific. Did you ever transport ammunition to Kampong Cham? ខ្ញុំអត់ដែលផងវាយកន្លែងណាជូនកន្លែងនោះអត់ដែលទៅជូនឆ្ងាយឆ្ងាយ đặc làm đặc ấy đặc tầng sma nó nó hơi ly tới tầng sma nó tình tình mà nẹt tới tạm nẹt na vô vô phần năng tới tập phần năng thì Okay, I'm going to move on to a related topic now, and I would like to ask you a little bit about your experience, if any, participating in meetings of your battalion. So to refresh your memory a bit, yesterday, before your civil party lawyers, at 13:45, you said that when you entered Phnom Penh, you stayed at the north of Phnom Penh. I've already quoted this bit before. You stayed at houses of people that were empty, and then later on you removed to Khmer. My question is, while you were staying at Wat Phnom and later at Khmer, did you ever attend any meetings of your battalion? I didn't attend any meetings of my battalion. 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 I didn't attend any meetings of my Did I understand correctly that you attended this meeting at which changing of the office was discussed? ประชุมตั้งมาประเดศนาตู้จังเปียถาថ្ងៃស្អែកจังត្រូវដកចេញផ្លាស់ចែកកម្លាំងគ្នាទៅយោធាមកកងធំទៅកំពង់សមកកងធំមកវិនិច្ឆ័យមកកងធំតែប៉ុណ្ណឹងស្អែកឡើងគឺចែកបែកគ្នាអស់ទៅសំបីតែមកកងធំខ្ញុំហ្នឹងក៏មិនមកជុំគ្នាដែរខ្លះនៅផ្សារអូសីទៅខ្លះផ្សារដើមកោទៅផ្សារផ្សារទូតពុងខ្លះផ្សារកម្ពុជាក្រមអីចឹងគ្រប់ពេញនេះហ្នឹងដាក់តែមកកន្លែងទៅមក
ខ្ញុំមានសំណួរមួយចំនួនសួរលោកស្រីដើមមិនដឹងរ៉ាវិនិច្ឆ័យនេះខ្ញុំនឹងសួរលោកស្រីដើមមិនដឹងរ៉ាវិនិច្ឆ័យនេះនៅក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញចែកគ្នាទាំងអស់ប្រវែកគ្នាទាំងអស់ហ្នឹងមកកងធំខ្ញុំហ្នឹង Do you remember if there were any other topics of discussion at this meeting? Ta luk srei cham te tha ke mien phepisa pratean abat ay phsein te dai no At mien ay phong ko ngai phichum nung ko phichum tha chai kamlang khnia ta panang at mien jey ay tiet phong Okay Now I'm moving to my next line of questioning, and I'm going to discuss with you briefly the experience you mentioned yesterday about being interrogated. So at 15:48, in answer to a question from the co-prosecutor, you were asked by the co-prosecutor whether you were accused of having ties to Lon Nol, or whether it was actually Colton in your story who you had mentioned. គេថាគាត់ធួនហើយដូចទេហើយធួចទេលោកស្រីនិយាយថាលោកស្រីអត់ដឹងទេគឺថាគាត់គេថាលោកស្រីមានខ្សែមេដឹកនាំហើយលោកស្រីនិយាយថាគេចោទថាលោកស្រីមានខ្សែមេដឹកនាំតើអ្នកសួរចម្លើយលោកស្រីគេមានបញ្ជាក់លម្អិតទេថាគេចោទប្រកាន់អ្វីបន្ថែមទៀតទេ And then, with questions about what happened after the interrogation, you said to the co-prosecutor approximately 15:45 yesterday that you stayed at that location for a while, and then you went to Watts Slang, where you were assigned to dig canals and build dikes. Were you told why you were being transferred to Watts Slang after having been interrogated? ពេលសួរចម្លើយហ្នឹងគេជួនខ្ញុំទៅខ្ញុំថាទៅស្ទឹងកទួតគេសួរថាដែលមកពីគេដកពីក្រសួងតើមានរឿងអីទៅអីពួកខ្ញុំពួកខ្ញុំឆ្លើយទាំងអស់គ្នាមិនគ្នាដល់ពីឡានហ្នឹងចូលទាំងអស់គ្នាថាខ្ញុំអត់ដឹងដែរគេដកមកដឹងផងហើយដល់ទៅគេអ្នកដឹកអីគេអ្នកធ្វើការកន្លែងហ្នឹងគេថាអតិពលពីអ្នកដឹកនាំហើយអ្នកដឹកនាំដឹងអ្នកដឹកនាំណាហើយបើខ្ញុំមានតែស្គាល់អ្នកដឹកនាំឯណា Okay, I'm going to go back a little bit to something I quoted to you just before. At 15:48, you said to the co-prosecutors, all the people who were transported there in those kinds of vehicles were alleged to have those kinds of connections. So just the last question on this topic is, The people with whom you transferred from Watts Lane to Stungkantut, were they all accused of having those kinds of connections? Yes, they were all accused of having those kinds of connections. They were all accused of having those kinds of connections. They were all accused of having those kinds of connections. They were all accused of having those kinds of connections. They were all accused of having those kinds of connections. They were all accused of And do I understand correctly that they did not mention any specific names of leaders who were to have influenced you? ចាគេគាត់ថាជាប់អតិពលពីអ្នកដឹកនាំគេអត់មានថាមានឈ្មោះមួយណាផងគេឆ្លើយមកតែប៉ុណ្ណឹង I'm now going to move to my next line of questioning, and now we will start to talk about your marriage. My first question in this regard is that yesterday you mentioned the name Pan. In answers to your civil party lawyer at 1351, you said that the person who arranged for your marriage was Pan, your immediate supervisor. My question? Pan. You said that Pan was your immediate supervisor.
ພັນນັ້ນຄືຈະເມຕົວຂອງລົກໄຊຫຼືກໍຈະເມກອງຂອງລົກໄຊແມ່ນເດຊ្មោះພັນນັ້ນເມກອງປ້ອງໄດ້ພັນນັ້ນກອດປະທານກອງຕັ້ງຍຸດທະຊົນຕັ້ງນະລີມາກາຍຫມົກຮວຍຈູນໃຈພອນນັ້ນຄືຊ្មោះພັນໃຫ້ດັກນ້ອມໄດ້ឲ្យລິບກາຄືກອດນັ້ນແນ່ສູ່ຂ້ອຍກອດແນ່ສູ່ຂ້ອຍຕົວຫມອງ And you said that this person was your immediate supervisor, so is he the person that you reported to daily, is he the person that gave you orders daily? God, គឺជាអ្នកដែល លោកស្រីត្រូវរាយការណ៍រាល់ថ្ងៃ ហើយជាអ្នកបញ្ជាផ្ទាល់មកលោកស្រីអញ្ចឹងមែនទេ? ចា, ខ្ញុំនៅក្នុងក្រុមគេបើមានក្រុមប្រជុំអីចឹងទៅប្រជុំទៅដល់ទៅប្រធានគេគេប្រជុំប្រធានទៅបើខ្ញុំអត់ដែរដឹងថាគេប្រជុំអីខ្ញុំមិនដែរដឹងទេប៉ុន្តែបើធ្លាប់ដឹងមកបើប្រជុំទាំងអស់គ្នាគាត់ទៅប្រជុំថាឲ្យដូចថាធ្វើការអីខុសអីត្រូវអីអញ្ចឹងគេគាត់ណែនាំទៅប៉ុណ្ណឹងទៅគេអត់មានទៅប្រជុំអីខុសឆ្គងអីខ្លាំងហើយក៏មិនអញ្ចឹងទេកសាងគ្នាទៅប៉ុណ្ណឹងទេបើថាអ្នកណាខុសអ្នកណាទៅអ្នកខុសនឹងអ្នកត្រូវគេកសាងទៅគាត់ទៅប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំមិនដែរមានអីប្រជុំធំដុំផង And your work assignments day to day, were they usually given to you by Pan? ហើយការប្រចាំថ្ងៃហ្នឹងគឺផាន់ជាអ្នកបញ្ជាឲ្យលោកស្រីធ្វើការមែនទេចាទូទៅទៅផាន់ហ្នឹងគេថាឥឡូវឲ្យទៅហឺកន្លែងណាទៅកន្លែងនោះទៅទៅប៉ុណ្ណឹងអូខេ Yesterday we spoke quite a lot about your refusal to get married on multiple occasions. So now I want to ask you some follow-up questions. So at 15 3 or 4 days later you were asked again. ថ្ងៃក្រោយមកទៀតគេសួរលោកស្រីបន្ថែមហើយក្រោយមកទៀតគេសួរលោកស្រីបន្ថែមទៀតហើយមេភូមិបញ្ជូនលោកស្រីទៅជួបអំមួយនៅក្នុងមន្ទីរហើយនៅម៉ោង 13:26 លោកស្រីឆ្លើយថាបន្ទាប់ពីបដិសេធច្រើនដងគឺថាលោកស្រីខ្លាចថាគេចោទប្រកាន់លោកស្រីថាមានបញ្ហាមួយដំបូងបំផុតគេចោទថាលោកស្រីមានគូដណ្ដឹងហើយម្ដងទៀតគេចោទថាលោកស្រីមានសង្សារនៅក្នុងក្រសួងមួយហើយលោកស្រីគិតថាដោយសារតែអង្គការមានភ្នែកមនុស្សគេអាចដឹងអំពីបញ្ហានេះ My first question ជាដំបូងខ្ញុំចង់សួរថាអ្វីដែលខ្ញុំយល់គឺខ្ញុំយល់បានត្រឹមត្រូវឬក៏អត់ថាតើជាការត្រឹមត្រូវទេបើថានៅពេលដែលលោកស្រីបដិសេធមករៀបការលើកទី1គេចោទនៅពេលនោះថាលោកស្រីមានគូដណ្ដឹងតើអញ្ចឹងមែនទេចាមែនលើកទី1គាត់ហៅខ្ញុំទៅសួរថ្ងៃហ្នឹងខ្ញុំទៅធ្វើការតែគាត់ប្រើនាសាទៅហៅខ្ញុំមកគាត់សួរខ្ញុំម្ដងថាមិត្តមុននឹងសួរហ្នឹងគាត់សិតទៅលើកទឹកចិត្តសិនសិតថាមិត្តធ្វើការល្អឯណាឲ្យអង្គការបានល្អស្អីស្អីគ្មានអីសងគុណមិត្តទេមានតែឲ្យមិត្តរៀបគ្រួសារហ្នឹងគាត់លើកនិយាយអញ្ចឹងមុនដំបូងដល់និយាយយើងរៀបគ្រួសារខ្ញុំថាពូខ្ញុំអត់ទាន់យកទេគ្រូខ្ញុំនៅក្មេងចាំរៀបចាស់មុនទៅទុកខ្ញុំនៅក្រោយទៅដល់គាត់និយាយលើកចូលឡើងថាខ្ញុំនឹងមានគូដឹងនៅទីខ្ញុំថាអត់មានទេ3ឆ្នាំហើយដែលខ្ញុំមកមានគូដឹងខ្ញុំមិនដឹងគូដឹងខ្ញុំបើខ្ញុំមិនដែរស្គាល់ទីហ្មងស្គាល់ម៉ែឪហ្មងផងតាំងពីខ្ញុំចេញមក3ឆ្នាំនឹង2-3ឆ្នាំនឹងដល់ពេលលើកទី2គាត់សួរទៀតខ្ញុំមិនព្រមទៀតគាត់ថាខ្ញុំនឹងមានសក់មានសង្សារនៅនឹងកន្លែងក្រសួងខ្ញុំថាបើពូឯងមិនជឿទេតាមដានខ្ញុំមើលទៅបើខ្ញុំមានសង្សារមែននឹងលើកទី2ដល់លើកទី3គាត់ថាគាត់ឈប់សួរហើយឥឡូវមកឯងទៅមន្ទីរទៅជួបអ៊ំទៅគាត់2-3ថ្ងៃក្រោយមកគាត់ប្រាប់ខ្ញុំឲ្យមកជួបអ៊ំខ្ញុំក៏មកមែនខ្ញុំមកផ្សារអូស័យមកដល់អត់ជួបអ៊ំគុណប្រធានហ្នឹងខ្ញុំជួបអ៊ំម៉ុញនិងបងឈុំគាត់អនុសមាជិកនៅកន្លែងហ្នឹងដែរដល់ទៅគាត់2អ្នកហ្នឹងគាត់និយាយថ្ងៃហ្នឹងក៏មែនតែខ្ញុំមួយដែរគឺអ្នករៀបគ្រូសាមកហ្នឹងប្រហែលគូដែរទេព្រោះខ្ញុំសូវស្គាល់គេដែរគាត់សួរនៅកន្លែងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងហើយដល់សួរទៅខ្ញុំក៏ថាខ្ញុំឈប់បកាយបើបកាយក៏នៅបកាយមួយទៀតដែរ2-3ដងហើយខ្ញុំរៀងខ្លាចខ្លួនដែរដល់3ដងហើយគេរាល់គ្នាគេបកាយអីទៅខ្ញុំខ្ញុំក៏បដោតខ្ញុំថាធ្វើមិនក៏ធ្វើទៅតែប៉ុណ្ណឹង
I'll come back to that next meeting in just a minute, but just to follow up with one more question. So, your chief accused you of having a fiancé and then having a boyfriend, and then you said he could conduct surveillance on me to check. Am I correct? Yes, I'm correct. Để ông cá phụ nữ nọ đã bước sân nhóm miền song xá phụ tam đàn mưu tử bước khơi nhóm miền thơ mấy cái thơ tử nhóm dây mưu qua tập năng cô có chọc dây mà cơ tiết còn lên dây mưu khi nhóm tiến còn bà cô lại mà mình tì mà đồn. Okay, so just on that point, what was your chief's response when you told him to conduct surveillance? Lúc sợi có chạy thầm mấy đá nó bị lúc sợi bạp thả ai tam đàn tên nó. Đó khi em phép thay tam đán quạt lên dây, còn miền dây thăm mấy thế, thăm mấy cái quạt bằng dây thế. Bước khi em phép thay tam đán mưa tới, bước khi em khóc xa là thoa mến, thư mấy chấm thư tử. Khi em dây tập năng quạt có chấp thấm năng quạt có miền dây ấy thế. Quạt chọc dây mòn. Okay, so now let's talk about this meeting with the two uncles that you spoke of. In addition to what you've just said now, yesterday at 15:25 to the co-prosecutors, you were talking about this meeting with the two uncles. I heard the names of Mon and Chun. I'm not sure if I'm correct. And then this is what you said to the prosecutor. When you arrived, the two uncles did not threaten you. They spoke nice words. They said that not only you were supposed to get married, other cadres were supposed to get married as well. And then let me tell the co-prosecutors at 15:26. You said that after you made several refusals, you thought about that. Since the others seemed not to dare to refuse, you did not dare because you were afraid of being accused of something. My question is, what made you think that you would be accused of something? Khiom cái xua nó khiom khiom phay ấy thế nó khơi nó phay rồi cái chào bà cán cái mọt phay buộc khiom bán thơ phong còn dây mọt tầng của mán buộc khiom ở bà nó vật luôn khiom phong khiom mọt miền phay miền cà chạy phong bà khiom hiền to nó khiom mình phay mình cà thế. Okay. And then yesterday at 15:26, before the co-prosecutors, you said that you met with the two uncles, they spoke nice words, and you knew you could not make any refusals. Now, you said yesterday that the uncles spoke nice words, and you said just now that you were not frightened of them. How was it that you concluded that you could not make any more refusals to be married? ទៀតទេនៅពេលដែលជួបពួកគាត់នឹងហើយខ្ញុំមិនអាចបដិសេធបានព្រោះពីបងដល់ចូលទី3ដកអត់លើកទី3ហើយខ្ញុំនឹងបដិសេធមិនទៀតហើយបើឃើញគេរកគ្នាគេមិនតមកវ៉ាផងខ្ញុំតវ៉ាតែខ្ញុំឡើយខ្ញុំក៏ខ្លាចខ្លួនដែរគាត់ខ្ញុំបដ ாய் ទៅតាមតែចំណងរបស់អង្គការខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងហ្មងហ្នឹងគ្មានពាក្យអីតវ៉ាជាមួយគាត់ទៀត. Okay, let's talk a little bit about your parents. Yesterday, at 13:54, in answer to a question from your civil party lawyer about whether your parents or relatives were consulted in the decision about your marriage, you said you never consulted with your parents and siblings because they were living far away from you. You wanted to ask for permission to visit them, but they did not allow you to do so. Now, I'm not sure I understood this well. After you were requested to get married, did you, in fact, ask for permission to visit your parents?
Khom som dae som tha chuop pok mnai bong boun san oy bong boun pok mnai dang hoy te angka chlai dang tha mbaich te neu chmuoy angka riep cham doy pok mnai dae mot oy teu te hoy ka noh vi chang men khmien na ngai ban som taleing te ban taleing tiah te mneak mna 2 3 chnam 4 5 chnam tang vi songkriem leuk ti 1 mo lahot tol mo 75 76 mien pna tuan ban taleing phong som bai te kou uk đây bao nhiêu tuổi tới qua thời vô thì tăng vì năm chất mùi chất pì nó có qua đăng ban đại ban từ liền tiếc không nhưng bữa nay đại từ qua từ chụp mai ở một cái mạch thôi nhưng khá máu những từ sập bông sập ồn o từ bên mặt đăng thắp bạt nữa Let me just ask you a follow-up question on this. So yesterday at 1356, in answer to questions from the civil party lawyers, you described how there were 12 couples who got married at the same time as you. Among the 12 couples, you knew 3 couples, and I recorded the names as Sai, Cha, Sao, Vi, Chi, and Ling. Now, among those 3 couples that you knew, do you know if any of them consulted with their parents or other relatives before getting married? chuột mai ơi thế thằng o xuống kia tới sao đến chân thằng o kia thank you moving to my next line of questioning about your marriage I would like to talk to you briefly about your age. Yesterday at 1402 in answer to questions from your civil party lawyer You said that at the time that you were married, you were 19, your husband was 26. Madam Civil Party, on your ID card, your date of birth is recorded as the 7th of April 1954. To your understanding, is this date of birth accurate? ខ្ញុំ ដឹង ថា កើត ឆ្នាំ 1954 ប៉ុន្តែ តង់ ថា ពេល ខ្ញុំ រៀបការ នេះ គូ ខ្ញុំ មិន ចេះ រាប់ ខែ ឆ្នាំ ខ្ញុំ ផង ទេ ខ្ញុំ ថា បើ មិន 19 20 អាយុ ខ្ញុំ តែ ខ្ញុំ ស្មាន មើល ទេ បើ ខ្ញុំ មិន ដឹង ចេះ មិន ចេះ រាប់ មិន ដឹង រាប់ ពី ណា ទៅ ណា មក មិន ឲ្យ ដឹង ថា អាយុ ប៉ុន្មាន ផង បើ ខ្ញុំ ស្មាន ថា អាយុ ខ្ញុំ មើល មិន 19 20 ប៉ុណ្ណឹង នឹង អាយុ របស់ ខ្ញុំ ពេល រៀបការ So to check on this, were you married during the Democratic Kampuchea period, according to your memory? Thank you. Moving to my next line of questions. Just a few brief follow-up questions. This is regarding handicapped soldiers who you mentioned briefly yesterday. At 1359, in answering a question from your civil party lawyer, you spoke about your husband. You said that he had a problem with one of his legs. He could not walk properly. You've also talked about your husband being a soldier. Do you know if his leg injury was related to his military service? ជើងគាត់ដែលបានរងរបួសនេះគឺរងរបួសដោយសារតែសង្គ្រាមនៅពេលដែលគាត់ធ្វើជាកងទ័ពនោះឬក៏យ៉ាងណាចាជើងគាត់របួសនឹងរបួសពីសង្គ្រាមហើយបានមកនៅកន្លែងកងទ័ពអត់ជន់ពិការហ្នឹងដែលជន់ពិការសត្វដកមកពីកងទ័ពអ្នកណាដែលពិការពិការដកមកដាក់មកកន្លែង Just about that handicapped unit, now that you've mentioned it, do you know if they were from the same division as you, broadly? ពលជាមួយរុកស័យដែរឬទេ?
Okay, and just another follow-up question about this. So yesterday at 1357, in answer to questions from your civil party lawyers, you described a little bit about the handicapped soldiers, and this is what you said. Among the 12 couples, the female side were also female combatants. The male side were also male combatants, but the male combatants were all handicapped. Because they could not fight the enemy any longer, they were brought in to get married. Some lost hands, some had one eye blind, all were handicapped soldiers. My question, Madam Civil Party, how did you know that because the handicapped soldiers were brought in to get married, because they could not fight the enemy any longer, as you said? ខ្ញុំ អត់ ដឹង ថា អ្នក រៀប នឹង សរ ពីការ ដែរ ខ្ញុំ ក៏ ដឹង ថា ពីការ ឃើញ នៅ មក ដុំ ហាង ដុំ សា ចាស់ នឹង ដែរ ប៉ុន្តែ មិន ដែរ ស្គាល់ មិន ដែរ ឃើញ ទេ គ្រាន់ តែ ដឹង ឲ្យ ដល់ ពេល រៀប នេះ អត់ ដឹង ថា យុទ្ធជន នឹង សរ ពីការ អត់ ដឹង ផង ស្អា ដល់ ពេល ថ្ងៃ រៀប បាន ចូល ទៅ ឃើញ ស្គាល់ ខ្លះ ដល់ ពេល គាត់ មក ដឹក ជ័យ ភ័ណ្ឌ ណា គាត់ មក តាម ឡាន អញ្ចឹង ជូន ជ័យ ភ័ណ្ឌ ដាក់ ឡាន អញ្ចឹង ឃើញ មក ឃើញ ស្គាល់ ខ្លះ តោះ ថ្ងៃ រៀប ឯង បាន ឃើញ ពី មុន មក អត់ ដឹង ថា យុទ្ធជន នៅ ត្រូវ រៀប សរ ពួក ពីការ អត់ ដឹង ផង I think my question may have been unclear before. I'm sorry. What you had said to your civil party lawyers yesterday at 1357 was, because they, the handicapped soldiers, could not fight the enemy any longer, they were brought in to get married. And my question is, how did you know that the reason that they were brought in to get married is because they could not fight any longer? ថាដោយសារមូលហេតុពួកគាត់មិនអាចប្រយុទ្ធបានទៅទៀតទើបគេនាំយកមកឲ្យរៀបការនេះខ្ញុំអត់ដឹងដែរអត់ដឹងថាប្រយុទ្ធកែមកកែទៀតមិនដឹងឯងប៉ុន្តែឃើញទៅពួកហ្នឹងឃើញទៅមកនៅកន្លែងមន្ទីរពីការហ្នឹងទាំងអស់ហ្នឹងឲ្យដល់ស្រាប់ពេលថ្ងៃរៀបឃើញសត្វពួកពីការហ្នឹងមករៀបហ្នឹងខ្ញុំអត់ដឹងដែរអត់បានដឹងថាពីការហ្នឹងមិនអីមិនអីខ្ញុំអត់ដឹងប៉ុន្តែថាពីការហ្នឹងខ្ញុំដឹងថាសត្វពីការខាងមក
ខ្ញុំមានសំណួរមួយចំនួនសួរលោកស្រីដើមមិនដឹងរ៉ាវិនិច្ឆ័យថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងសួរលោកស្រីដើមមិនដឹងរ៉ាវិនិច្ឆ័យថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងសួរលោកស្រីដើមមិនដឹងរ៉ាវិនិច្ឆ័យថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងសួរលោកស្រីដើមមិនដឹងរ៉ាវិនិច្ឆ័យថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងសួរលោកស្រីដើមមិនដឹងរ៉ាវិនិច្ឆ័យថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងសួរលោកស្រីដើមមិនដឹងរ៉ាវិនិច្ឆ័យថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងសួ
And did you know anything more about that handicapped unit? For example, did you know where it was located? ខ្ញុំដឹងថាកន្លែងពួកពីការហ្នឹងនៅម្ដុំខាងជើអឺខាងកើតផ្សារចាស់ខាងជើងផ្លូវគឺផ្ទះម្ដុំតែហ្នឹងឃើញនៅពីការប៉ុណ្ណឹងនៅប្រហែលអ្នកខ្ញុំមកដឹងឯងប៉ុន្តែក្រោយមកទៀតអ្នកពីការហ្នឹងគេដកញ័រដាក់តាមក្រសួងពាណិជ្ជកម្មខ្លះគេដាក់ដោយថាខាងរោងជាងខ្លះទៅអ្នកណាជួសជុលម៉ាស៊ីនកើតដាក់ខាងជួសជុលម៉ាស៊ីនទៅអ្នកណាធ្វើផ្ទះកើតដកដាក់ខាងធ្វើផ្ទះទៅនឹងពីការដូចគ្រួសារខ្
tới khang nông. And you might not know this, but I'll just try anyway. Do you happen to know the unit number of the handicapped unit? តើអង្គភាពយុទ្ធជនពិការនេះមានលេខកូដនឹងលេខប្រមាណដែរអត់ដឹងផង Okay. Moving now to my next line of questions. Just very few questions now about your wedding ceremony. My first question is, among the other couples at your wedding ceremony, do you know if any of their parents or relatives attended the wedding ceremony? លោកស្រីមានបានដឹងថាមានឪពុកម្ដាយរបស់អ្នកដែលរៀបការណាខ្លះមកបានមកចូលរួមដែរទេចាស់អត់មានទេទូទៅគ្មានម្នាក់សោះហើយ
And my second question on this, and that's my only question on this point, did you ever see with your own eyes any other wedding ceremonies other than the one that you yourself participated in? Thank you. I'm now up to my second last line of questioning, and these are some questions about morality during the DK period. Yesterday, at 15:08, in questions from the co-prosecutors, you said that during the Khmer Rouge regime, the discipline was very strict. You were not allowed to engage in any moral affairs. If such moral offense happened, maybe only a small amount happened, and they could take measures to prevent such occurrence. What I'm wondering is, did you ever hear if the party had a formal rule about moral offences? មានមែនដល់ផ្នែកសិលធម៌មកស្មៃនោះគឺស្អាតស្អំមកគ្មានសិលធម៌មានអីប៉ុន្តែបើមានអីចឹងទៅមានមែនមានម្នាក់គឺគេជាកូនអ្នកធំកូនមេបងដឹងមេខាងណាទេតែគេប្របែកគ្នាហ្នឹងខ្ញុំគាត់បានដឹងទេដល់ប្របែកគ្នាទៅទៅថាមួយយកដាក់ខាងនេះមួយដាក់ខាងនោះទៅដល់គេថាតាមដានទៅមើលទៅມັນជួចជើមអីទេគេអាចយកមករៀបការឲ្យវិញហ្នឹងខ្ញុំឃើញម្នាក់ហ្នឹងខ្ញុំឮឃើញម្នាក់ហ្នឹងមែនប៉ុន្តែគេនិកូនអ្នកធ្វើការផ្នែក
And now I would like to ask you about a moral rule that was published in the Revolutionary Youth publication. Mr. President, this is the October 1978 issue. It's document E3/765. The ERNs in English are 00539994. In Khmer, 00376493-4. And in French, 00540024-5. Madam Civil Party, this publication records the following principle of the Communist Party of Kampuchea. It's principle 6, and it is, do not behave in any way that violates females. Does this sound like something that you ever heard during the DK period? And you were told about that by your unit chief? Thank you. Now I'm moving to my last line of questioning, so we're almost done here. These questions are about the consummation of your marriage. Madam Civil Party, yesterday at 14:07, in answer to questions from your Civil Party lawyer, you said that, and you were asked about whose choice it was to consummate the marriage. You said about your husband that it was his choice. My question is, can you elaborate on this answer? I mean, more specifically, what did your husband say or do right before the first time you had sex with each other? Did he say how he knew that?
តើគាត់មានន័យប្រាប់លោកស្រីថាគាត់ដឹងរឿងនេះដល់របៀបណាដែរទេ Coming to that point, yesterday at 14:04, in answer to questions from your civil party lawyers, you were talking about what happened after the wedding ceremony, and you said that when you went to rest at Totem Pong Market, one person told you to be careful because you were under monitor. And you described what you've just said now, the three couples stayed together in one house. At night time you listened and you could hear the footsteps. They went up the ladder to try to listen to you. They went up the staircase and they became quiet. You yourselves did not make any sound. A couple of follow-up questions. First one is, you said that someone told you to be careful because you were under monitor. Who was this person who warned you? មត់ណាប្រយ័ត្នខ្លួនណាព្រោះគេតាមដានហើយពួកមត់ថាពួកមត់នឹងអត់ពេញចិត្តនឹងគ្រួសារទេនិយាយប្រាប់អញ្ចឹងដល់អញ្ចឹងទៅដល់យប់ឡើងខ្ញុំចាំស្ដាប់មើលអញ្ចឹងមែនសម្រាប់ជើងដើរទៅជាដើរប្រមាណកម្មខ្ញុំលឺទាំងអស់ខ្ញុំរាប់មើលលឺទាំងអស់ដល់សងំអញ្ចឹងខ្ញុំសងំចាំស្ដាប់សងំអញ្ចឹងទៅខ្ញុំអង្គុយចាំស្ដាប់មើលសងំមកធុះធំអញ្ចឹងទៅបានតែរូវសັບជើងដើរចុះមកវិញគឺខ្ញុំរាប់តាមកម្ម
who these people were who were monitoring you? អត់ដឹងផងលងឹតឈឹងមានតែហ៊ានបើកទ្វារមើលផងគាត់តែសងំឡើងញ័រវិញខ្លួនហ្នឹងមានបានមើលទេមានហ៊ានបើកទ្វារផងហ្នឹងអត់ដឹងអ្នកណាជាអ្នកតាមដានផង My last question. Did you ever hear of an order to monitor newlywed couples to determine whether they were consummating their marriage? Speaking of an order, ខ្ញុំក៏ធ្លាប់ឮគេនិយាយហាយៗមកដែរប៉ុន្តែចំពោះខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់ទៅមកប្រទះខ្លួនឯងហ្នឹងរឿងគេតាមដានហ្នឹងបើបដាមកឮតែគេនិយាយដែរថាអ្នករៀបគ្រួសារច្រើនមានឆ្លោកតាមដានខ្ញុំគ្រាន់តែឮៗហ្នឹងប៉ុន្តែខ្ញុំមិនដែរឃើញផងដល់ទៅខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់បានដឹងថាគេតាមដានមែន Okay, you've just spoken about a militia group. Was there a militia group in that location at Tutumpong Market where you stayed? ជាលោកដែលនៅទីតាំងទួលលំពូងដែលលោកស្រីស្នាក់នៅនោះមានឆ្លប់នៅទីនោះដែរមានពួកអង្គដែលពួកអង្គរៈដែលប្រធានមុខព្រួយហ្នឹងគាត់មានដែរគាត់មានកូនចៅគាត់ហ្នឹងមានគាត់ព្រើទៅណាទៅណីអីតាមដានអីកូនចៅគាត់ហ្នឹងប៉ិនខ្ញុំបានខ្ញុំស្គប់មិនស្គាល់ខាងយុទ្ធជនអត់ដែរស្គាល់ Okay, so you've described a few duties there, guarding the chief and monitoring activities. Do you know if these militia had any other general duties to perform? ជោះលោកស្រីដឹងថាឆ្លូបទាំងអស់ហ្នឹងមានភារកិច្ចទូទៅអីត្រូវធ្វើដែរឬទេក្រៅពីរឿងហ្នឹងមានភារកិច្ចផ្សេងត្រូវធ្វើទេ ពួកនឹងនៅជួនជ័យផាន់អីដូចគ្នាដែរតាដើរមូលជ័យផាន់តាមផ្ទះតាមអីដូចតែគ្នាហ្នឹងប៉ុន្តែគាត់ថាការងារគេមានអីផ្សេងទៅគេចាត់តាំងទៅផ្សេងទៀតទៅប៉ុន្តែការងាររួមគ្នាជាមួយនារីយុទ្ធជននឹងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងទេ So did they have general security guarding duties as far as you knew? អញ្ចឹងតាមអ្វីដែលលោកស្រីដឹងគឺថាគេមានភារកិច្ចយាមដតីទៀតដែរឬទេ ជាទូទៅគេមិនដែរយាមអីផងពួកហ្នឹងគេមិនដឹងឃើញយាមអីផងឃើញថ្ងៃថ្ងៃធ្វើការធម្មតា
còn đó về miền chân tới về cái chặt tăng tăng ấy đắng nhầm đắng đá ở trong tâm lưu tâm rập trường về nó ba nhầm đắng thì muốn nói nhầm đắng tham miền nẹt tam đàn phong lưu tới kinh dây là cái số ôn là cái lái kinh xanh xanh lưu kinh dây đá và nó còn tam đại chúng buộc luôn nhầm toa tam đại khởi tôi mà khởi luôn anh toa mòn And just let me confirm one last point. You said that you heard footsteps, but if I understood well, you said that you did not find out who it was. Is that correct? Yes, that is correct. Thank you for your patience, Madam Civil Party. Mr. President, I have no further questions. Notion of moral misconduct. You told us that in the first meeting that led up to your marriage, friendly karma came, and this entry of moral misconduct because you had boyfriend or a Now you were eager to prove that this is not correct and said, no, it's not correct, and please check on me. Now my question to you is, what happened to people who had a boyfriend or a fiancé who was not arranged by the party? Cái lái nhóm nhóm khơi miên mùi mền, bắn đôi nhóm dây bẹt thà nè, để ra thoa nâng cứ côn kì nè, đôi thạc côn kì côn mê nè, kì khoan bài tớ, khoan bài kìa tớ mà dạ tớ kì vô mà riêng ca bình, nâng nhóm đăng tập năng tập mùi nâng tì bà khai bình nâng nhóm mình thái khơi, mình thái lư đài, mình thái khơi miên đài. Why were you eager to prove that moral misconduct hasn't happened. Your case, sorry. ចុះចំពោះខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់ខ្ញុំមិនដែលខុសសីលធម៌អីទេហេតុអីចុះចំពោះខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់ខ្ញុំមិនដែលខុសសីលធម៌មែនខ្ញុំមិនដែលទៅប៉ះពាល់អ្នកណាទៅលេងសើចអ្នកណាឲ្យមានគេចាប់អារម្មណ៍ខ្ញុំមិនមានផងប៉ុន្តែដល់ពេលប្រធាននឹងគាត់សួរខ្ញុំគាត់ចេះតែចុចចង់ស្លុតខ្ញុំនឹងប៉ុន្តែខ្ញុំនៅតែខ្ញុំរឹង Understand that and be afraid from counsel that moral misconduct was a serious issue under the regime. Now you said you had the feeling he threatened you. Why would it be a threat? If the only thing that happened was that you were separated from your partner for a while and then allowed to be together, what did other things happen in cases of moral misconduct? ខ្ញុំបាក់ថាដែរសម័យនឹងជួបការអ្នកខូចសិលខុសសិលធម៌អញ្ចឹង ខុសគេច្រើនយកទៅបាត់ត្មងហ្នឹងទៅយកទៅបាត់ខ្ញុំឃើញតែមួយហ្នឹងឃើញបានយកមករៀបការវិញដូចក្រៅពីហ្នឹងក៏ខ្ញុំដូចមិនសូវដែរក៏មិនដែរឃើញផងគ្រាន់តែលឺគេនិយាយប៉ុន្តែគ្រាន់តែឲ្យឃើញខ្ញុំមិនបានឃើញខ្ញុំឃើញតែមួយហ្នឹងគេប្របែកមែនបានថាដឹងប្របែកខាងស្រីប្របែកយកមកដាក់កន្លែងខ្ញុំទៅខាងប្រុសថាប្របែកយកទៅណាទៅច្រាំងចម្រេះខ្ញុំលឺតែគេនិយាយប៉ុន្តែខាងស្រីនៅកន្លែងខ្ញុំមែនដល់ឃើញម
ដែរគេគាត់ប្រាប់អញ្ចឹង So do I understand you correctly? ចៅក្រមបើខ្ញុំយល់មិនច្រឡំទេ Tomorrow misconduct was the people disappeared ទៅនឹង
ខ្ញុំមកសិលធម៌ដល់តាមដែលខ្ញុំឃើញគឺកាលខុសសិលធម៍ត្រូវបានគេផ្សំគុំឲ្យរៀបការអនុទេខ្ញុំយល់អញ្ចឹងត្រឹមត្រូវទេចំពោះខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់ក៏ទំឃើញមួយនឹងដែរទំឃើញមកគូនឹងដើមមកខ្ញុំមិនដែរដឹងដែរឃើញទំឃើញមកគូនឹងត្មងនឹងហើយរៀបការក៏រៀបការយកទៅពេលយប់ទៀតយកទៅរៀបការនឹង Let me get back to the first part of your answer where you said people disappeared, the people who conducted moral misconduct disappeared. Forget at the moment the one couple who married. How did you know that people disappeared who committed moral misconduct? Is this something you heard? Obviously, you didn't witness this. Is it something you heard, read, people talked about? Or what's the source of your knowledge? I heard about the source of your knowledge. I understand. And that leads me to another question. When you were asked why you eventually agreed to your own marriage after two refusals, you said because I saw the others didn't dare refuse, and you said I was afraid I would be accused of something. Now, very clear question. But you didn't specify. Were you afraid you would be accused of moral, you would be again accused of moral misconduct if you didn't agree? Or was this not the case? តើលោកស្រីភ័យខ្លាចគេចោទប្រកាន់ថាខុសសីលធម៌ឬក៏យ៉ាងម៉េចបានជាលោកស្រីព្រម? ពួកខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់ខ្លាចដែរនឹងព្រោះវាចេះតើខ្ញុំនុយដូចថាមនុស្សក្នុងជួបច្រើនមានខ្លះកាច់គ្នាដែរនឹងដល់យើងដូចថាគេបតៅយើងមិនបានយើងមិនបានទៅតែគេថាទៅតែមេថាមេលើលើនោះច្បាស់ជឿគេមិនជឿយុទ្ធជននារីទេបាទខ្ញុំនឹកឃើញខ្លាចខ្ញុំព្រមរៀបការទៅ I'll try one last time. I understand you are afraid of being accused of something. Can you be more specific of what you were afraid to be accused? Anything or one specific thing? Or was it just a vague fear, if I don't marry, that you find something to accuse me? ខ្ញុំសូមជំរាបថាកំហុសនៅសម័យនោះពិបាកថាណាស់ទីមួយដោយថាសិលធម៌អញ្ចឹងទៅរួចខ្ញុំមិនបានសិលធម៌ផងឲ្យគេចោទសិលធម៌ហើយតែបើសិនថាគេចោទថាខ្ញុំសិលធម៌រួចចោទសិលធម៌គេដែរសួរហឺហូកូលពីខ្ញុំគេមិនសួរទេគេសុខចិត្តដល់បញ្ជូនទៅថ្នាក់លើនោះរួចថ្នាក់លើទៅប្រធានក្រុមប្រធានកងទេសួរដែរប្រាប់ហើយគេជឿហើយគេមិនថាអូឥឡូវមកសួរសមាជិកទាំងអស់តែមិត្តនឹងអញ្ចឹងមែនឯអត់ គេអត់មានសួរទេរឿងសិលធម៌នឹងមួយកំហុសអីក៏ដោយគេមិនសួរទេគេសុខថាអត់ត្រាក់លើរីកាទៅហើយទៅហើយទៅតាមផ្សាយហើយនឹងខ្ញុំជំរាបចឹងថាគេមិនមកសួរយើងវិញទេគេមិនថាឥឡូវមិត្តឯងឥឡូវគេថាមិត្តឯងសិលធម៌មែនអីមែនគេអត់មានមកសួរទេគេមានយកកំហុសយើងទៅតាមនឹងហើយឡើយគេដកទៅតាមនឹងហើយ So what you are saying, accusations were enough for people to be removed, accusations of moral misconduct. Is that correct? ចាអញ្ចឹងមែនហ្នឹងតថាខុសហើយតែមានគេរីកាទៅហើយគេជឿអ្នកលើគេជឿហើយ គេអត់មានសួរយើងទៀតទេមិនថាដកយើងយកទៅសួរនំអីអត់ទេដកយកទៅទៅត្មងហ្នឹងផងគេយកទៅណាទៀតម្ដងទេប៉ុន្តែគាត់ខ្ញុំអាហ្នឹងថងថាងនៅកន្លែងខ្ញុំផ្ទាល់មិនទាន់មានដកទេព្រោះខ្ញុំបានលឺគេនិយាយទេកន្លែងខ្ញុំអត់មានទេ
And again, were you afraid this would happen to you? ជាថ្មីម្ដងទៀតសំណួរបញ្ជាក់ម្ដងទៀតចុះអញ្ចឹងតើលោកស្រីខ្លាចគេចោទប្រកាន់អញ្ចឹងមានរឿងអញ្ចឹងកើតមកលើលោកស្រីឬចាខ្ញុំខ្លាចដែរនឹងខ្លាចមានរឿងចោទប្រកាន់មកឲ្យលោកដឹងរឿងសិលធម៌ដឹងរឿងអីថាខ្ញុំក្បត់ខ្ញុំអីទៀតទៅហ្នឹងខ្ញុំមិនមានសន្តានដែរបាទខ្ញុំមិនហ៊ានតវ៉ាជាមួយគេតទៅទៀតហ្នឹងThank you. ចៅក្រុមហ្វេនសូមអរគុណលោកទៀនអស់សំណួរអរគុណលោកចៅក្រុមឥឡូវដល់ពីសម្រាប់ហើយខ្ញុំនេះប្រកាសសម្រាប់20នាទីចាប់ពីនេះតទៅសូមចេញក្រុមឈរ